Evet, direkt başlattım videoyu da krallar. Ne diyorsun ya sen? Bıçak atıyoruz chat. Azami, Defender operatörümüz geliyor. Ne yaptı abi? Şimdi gösterecek ne yaptığını. Bu tanıtımıydı. Krallar selamlar, hoş geldiniz YouTube izleyenlere. Canlı yayında hep beraber izliyoruz. Güzel bir başlangıç, güzel bir başlangıç. Tipi çok güzel. Bıçak atıyor, patlayan yere doğru attı. Muhtemelen oraya yönelik bir şey yapacak diye tahmin ediyorum. Bakalım, göreceğiz şimdi iyice. Enjoy. İyi seyirler. Herkes hoş geldi. Camille ablam bizlere gösterecekmiş. Yeni yılı yarın göstereceğiz ama size şimdilik yeni yılın ilk sezonunu göstereceğiz dedim. So year 7 season 1 is huge for us, and it's the season of game changers. We have Azami, one of the most complicated operators we've ever had to make. Güzel, komplike bir operatörümüz geliyor ve Defender için güzel değişiklikler olacakmış. En son komple çevirisini yapayım, araya girmeyeyim, anlayanlar da sıkışmasın. Önemli bir şey olursa onları çevireyim. Sesi de açayım. Hep beraber izleyelim. You've heard about what's coming in Demonvale. Now, let's see it in action, courtesy of Chris Waters and Ubisoft News. Defenders, have you ever thought to yourself, what if I could patch that hole in my reinforced Çok güzel, güzel. Aa, her yere atabiliyor. O ne oğlum? I know they're about to come through that doorway, that window, that hatch. What if I could just seal it up? Klasik bir özellik. Bıçağını atıyor abi. Attığı yeri kapatıyor. Maverick'in yaptığının tam tersi. Tipi çok güzel bu arada. Kostüm tasarımı vesaire güzel. Yeni bir harita. The launch of Demonvale will be the launch of Attacker Repick and Team Deathmatch. Team Deathmatch geliyormuş. Zaten bunu duyurmuşlardı. Goyo Shield'ının rework'ünü görüyoruz. Peki bu özellik nasıl kırılıyor? Onu da gösterirler şimdi. Güzel, güzel. But first, creative director Alex Karpazes and gameplay designer Jeremy Carvan are going to shed some light on Azami's design. And I'm going to need all the details on that suit. Azami hakkında diğer şeyleri, loadout'unu vesaire göreceğiz. When we looked at Azami's visual identity, we actually looked towards the Japanese security police. So these are bodyguards that protect VIPs that are both Japonların kültüründen gelen bir operatör olduğunu söylüyor. Japon polislerine Japon FBI polisi gibi değiştirmişler yani. Güzel olmuş bu arada. Tipi güzel Azami. Nick'i de güzel Azami. When we wanted to talk about Azami's visuals, specifically her face mask, we wanted a bit of mystery there for her. This is a piece of fashion in Japanese culture that's existed forever, and we wanted to make use of it. Maske muhabbetinde de biraz Japon kültürüne ilerlediğini söylüyor. O da güzel, hem korona var. Birazcık mantıklı olmuş bu da. Kadın olması da güzel bu arada. We worked with our Japanese colleagues and poured through a bunch of kimono patterns and traditional patterns from the Japanese culture, and we actually settled on cranes because it was a nice kind of analogy for her gadget. The cranes are very powerful, and we kind of see that. Acaba bıçağıyla kill falan alabiliyor muyuz ki attığımızda? Yani karakterleri atarsak nasıl bir efekt oluyor ki?
Eğer oluyorsa çok daha farklı muhabbetleri konuşuyor olabiliriz şu anda. So this starts with Azami, where we've redone a whole bunch of things such as skin shaders, hair shaders, eye shaders. We've also upped the amount of poly count for the headgear and the face itself. And so you'll see a lot more life and a lot more detail in future operators. And because Azami's wearing a mask, we wanted to make sure that you could see the full kind of upgrade. And we're including this with our benchmark character, which was Thunderbird. So in season 1, you're going to see Thunderbird and Azami both using this kind of new tech we've developed. Karakterlerde biraz güncelleme geleceğini söylüyor tiplerde. Güzel olur. Yani çok da sıkıntı değil ama öyle öyle bakacak herhalde. Evet, gene benim anlamadığım Fransızca aksanı. What we were looking for was something super sharp, something that can stick into a wall, like pierce the wall and stay in place into it. The kunai came pretty naturally. That's a very, very iconic shape. And when we saw it, we knew that that was the thing we were looking for. The second part is the patch. Yapım aşamasından bahsediyor. Attıktan sonra nasıl gözüksün tarzında. Gri tonlamadan karar kılmışlar bu arada. Şey yapılabilirdi abi. Metal bir levha böyle dönüp açılabilirdi. O da güzel olabilirdi yani hani. Ama burada biraz beton muhabbetine yormuşlar kafayı. Kolundan çıkarıyor. Assassin's Creed mi bu? Daha sonra döndürüp atıyor. Assassin's Creed, Ubisoft arkadaşlar. İllaki olacak. So the very first time in Siege history, we're going to have an operator that can patch up holes. Azami brings the kiba barriers, which are kunai-shaped device that you can. Her yere atılıyor olması güzel bu arada. Beton çıkarıyor bildiğin. So the idea of having an operator that can patch up holes is something that comes up pretty much every time you ask someone to come up with an idea. Umarım 3 speed olur ya. We've had many operators that can destroy the map in many different ways. When you think about Siege, you think about destruction, you think about how the map can really change all the way throughout the round. İşleri tersine çeviriyorsunuz. Güzel aslında. Defansta böyle bir operatör bence tatlı olacak gibi ya, bakalım. The role of Azami is really an anchor. You know, she's an architect. So you want Anchor operatör olarak rol oynayacağından bahsediyor. Yani yarı içeride oynayacak, yarı dolanacak. Yani çok fazla roam atmayacak. 2 speed muhtemelen bu arada. Bundan dolayı da. That's where she's the strongest. So Azami is a total game changer. Literally, for the first time and ever, the defenders can actually protect themselves from vertical play, which is something that çoğu şeyi değiştirecek de özellik alınamayacak mı olacak, onu merak ediyorum ben. Yani öyle bir anlatıyorlar ki özelliği hiçbir şekilde alamayacakmışız gibi söyleniliyor. Yani geri açma muhabbeti olacak mı? 3 bıçak var benim gördüğüm. Kurşun geçirmez, onu anladık. Ama vurma anlamında yani tekrar bir patlayıcı vesaire mi kullanacağız? Oğlum komple kapatıyor, şuna bakın. Tek başınıza kaldığınızda çok büyük sıkıntı eğer. Evet, mermi geçirmiyor. Loda atları. Kapkanın silahı. Alibi ile şeyin shotgun'ı, pistol olarak Deagle, tel örgü, impact ve 2 speed, 2 armor, bir operatör.
Belki impact'i, tel örgüsü değişir ama şu anda bu şekilde. 4 tane mi bıçak var lan? Burada da 4 gösterdi. Doluyor mu lan yoksa aynı Vamai gibi? 4 bıçağı var gösteriyor chat sağ altta. Low recoil, good mag capacity, so it's a very good gun to frag out. But you can also go with the option of the ACS-12, which still provides you with quite a lot of damage, but it's also aynen. Round'un başında bakın, bu round'un başı. Toplamda 4 bıçağı var. Teker teker doluyor, yani bir anda hepsini atamıyorsunuz. Round sonuna kadar site'da beklemeniz lazım mantıken. Aynı Legion gibi, aynı Vamai gibi. Bu güzel olmuş. Denge işte burada devreye giriyor. She works really well with operators like bandits because she can provide covers that weren't existing before. She can create drone deliğini kapatmış mesela burada. Protect a bandit that's actively trying to ban trick. Considering that you can use the gadget on pretty much any surfaces, you can also use it to block drone holes. Drone deliğini kapatmak çok çılgın taktikler gelebilir gene. Komple duvar örebiliyorsunuz, düşünsenize. Ölmemesi lazım ama operatörün. Kendi kendinize açı oluşturabilirsiniz. Gerçekten defanstaki metayı komple değiştiren bir muhabbet. Mesela bak, Mira'da böyle bir combo yapabilirsin. Çok fazla şey çıkacak gene aynı şekilde bu operatöre yönelik. Soft'un yarısı bu kurşun geçirmez, yarısı reinforce'suz. But you can't really rely too much on it because it's also very şuraya bak, kapıyı kapamış aynı Castle gibi ama açın da var. Güzel. Bütün el bombalarıyla vesaire kırabiliyormuşsunuz her şeyle. Aha. Güzel. Güzel abi. 3 vuruşta kırabilecekmişiz. Zofia direkt alabilecek. Muhtemelen Ash, Flores bunlar direkt alabilecek. Tamam. Tatlı. Tamam, anlaşıldı abi. Patlayıcılarla direkt gidiyor ama mermi geçirmiyor. 3 defa yumruk ya da bıçak attığınızda Sledge muhtemelen direkt kırar mantıken. Castle'ı kırdığı gibi. Castle mantığının 3'e düşürülmüş hali, aynı muhabbet. So many players will tell you that Velvet Shell is probably one of their favorite season. One of the reasons for this is because we introduced the Mira, which was a huge change for the meta. Ben birkaç şey ekleyeceğim sonunda, aklıma geliyor sürekli. And we're kind of hoping for the same thing with Azami. Çok broken bir şey söyleyeceğim birazdan. A creative gadget that we're really hoping to see the game kind of like switch into. Ya buraya bir Zofia charge'ı attığınızı düşünün. Direkt hem mira camına hem bu özelliği alabilirsiniz düşündüğünüzde. 3 vuruş biraz az. Bitsin komple, bir şeyler söyleyeceğim. Aha, yeni harita. Let's go. Level Designer abimize gidiyoruz. Yeni haritayı gösterecek. Emerald Plains. We're really excited to bring a new map at Tier 7 for the players. It was a really big challenge to secure something that is fresh, that feels new, but also that keeps the same level of quality standard that we've accustomed our players to. So the map is set in Ireland. It's a older style, classical style manor or castle. It was made into a country club for the elites of the world. Üniversite haritasını kaleye çevirmişler gibi sanki. But the second floor has still a more classical style for the şu an private, the elites and maybe the mid-season release. Yeni sezon çıkar çıkmaz yeni harita gelmeyecek. Sezonun ortalarında gelecek.
thematics. Mid-season dediği o bu arada. Onu da söyleyeyim. Güzel, ferah kale haritası, mantıklı ama yeni bir villa haritası gibi de olabilir yani, bilemedim. Daha çok erken aşamada harita bu arada ya. Villa artı coastline değil de yani bilemedim. Villa, forest, coastline, üniversite bence. Ben öyle hissettim. During High Caliber, the team debuted the lab test server with team deathmatch and attacker repick. For more on how that went, welcome back Deanna Stanley and a couple of familiar faces. Lab test server'dan bahsedecek, bir update geliyormuş. Our first lab test server was super successful for us. Our team really enjoyed watching our content creators and players discover these features for the first time. Content creator'lar için, oyuncular için güzel bir haber olduğundan bahsediyor. The reaction we got from the community was really positive. So we're going to be able to Community tarafından pozitif dönüş alınmış. Bakalım. Attacker repick. Gelecek mi peki? Hayır. Test server'da önce bir bakılacak. Daha sonra düşünülecek. Feedback'lerimizi almışlar abi. Ona yönelik bir değişimden bahsediyor. Loadout değiştirebileceksiniz. Operatör değiştirdikten sonra. Yapma Volkan. Hem operatör değiştirip hem loadout'unu değiştireceğiz. Bu OP olur kanka. Bu mantıklı olur mu bilmiyorum. Şimdi heyecanlanmayın chat. Hiç heyecanlanmayın. 6. yılın başında da böyle gösterilmişti. Daha sonra gelmedi. Yine bunlar biraz düşünüyor. Bu daha test aşamasında bunun gelip gelmeme ihtimali yok. Tamam mı? Yani gelebilir, gelmeyebilir. Tamam mı? Anlaştık mı bunda? Lütfen. Sakin olalım. Sıkıntı yok. Team Deathmatch. Bu %100 gelecek zaten. With different operators and different combination of many of the same operators, and just have a blast on this game mode. And we collected a lot of feedback on this game mode, and it was super fun to read all the feedback. It was honestly overwhelmingly positive. Normalde herkesin birbirini vurabildiği bir mod gelecekti diye hatırlıyorum. This game mode is going to be coming in. Burada Team Deathmatch yani 5v5'te olacak gibi. Bu sadece bir game mod. And we're super excited for you to jump in and get more people to experience this. Evet, bunun gelmesi lazım zaten oyuna. Onu da söyleyeyim bu arada. Gerekli bir şey. Çünkü aim çalışacağınız bir yer tam anlamıyla yok. Bu yüzden bu tarz Team Deathmatch'ler güzel olacak. Aynen, aim kasacaksın burada sakin sakin. We're also looking at improving our spawning system, because that was also something that was said in the feedback that we could implement and we could maybe make better. So we're actively working on this. So expect more update following the release to make sure that the game mode is at the top tier. Evet, bu da böyleydi. Okay. Devam edelim. This next one is for folks who play as Goyo or Goyo. who play against Goyo. Goyo Revert geliyor chat. Daha demin de görmüştük. Shield'ını almışlar. Onun yerine Maestro tareti gibi etrafa koyacaksınız. Dengelemelerden bahsediliyor şimdi de. Currently, Goyo's explosive canister is attached to a deployable shield, which allows defenders to use the gadget more aggressively. Bu şu andaki hali, zaten bunu bilmeyen yok diye düşünüyorum. The main issue we've spotted with the current system was that Goyo was picked mainly because of the shield, and the meta evolved in a way that he became. Bakalım neye dönüştürdüklerini az çok tahmin ediyoruz. Zaten daha önce görmüştük ama. Additionally, he was designed to be an alternative for smoke, but he wasn't used like that. The main change we are introducing in Goyo is removing the shield.
Shield'ını almışlar. Onun yerine koyduğunuz açıdan siz patlatabileceksiniz. Yine 3 tane koyabiliyorsunuz. Normalde 2 shield koyabiliyorsunuz. 4 gözüküyor burada. 4 de olabilir bu arada. Eğer 4 ise güzel. Smoke alternatif olarak yani artı taçanka, smoke böyle bölgeyi tutmak için. To compensate the lack of adaptation during the action phase. Our objective is to bring Goyo back to his original role, area denial. Bayağı da bir alanı yakıyor bu arada. Kapital kadar bir alanı yakıyor. Ya şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Duvara yere sabitleniyor mesela. Koy abi duvara maestro taretinde koy, maestro taretiyle adamların girmesini engelle mesela. Ya da koy duvara alev çöktüğünde adamın kafasına çökecek. Şöyle bir şey bile yapılabilir. Zemini full açarsın, Goyo Shield'ını yukarıya koyarsın, yukarıdan aşağıya yakarsın falan hani. Hani bakalım. Bu da böyle bir rework muhabbeti. So when we released new sites and scope in Year 5 Season 3, we opted to distribute them in a way that would make each operator loadout feel special and unique. But we realized that players felt frustrated that they didn't have access to all the sites on any weapon. Unique bir şey göstereceğiz diyorlar. That we're going to give you access to all 1x sites on all primary weapons. So you will be able to choose any sites that you prefer and engage in gunfights in a comfortable way. Our PC players have been using the match replay feature to analyze maçta mı olacak? Learn from Oyunda da olacak mı full? and create content. And we're happy to announce that console players can now do the same. Maçta mı olacak? Oyunda da olacak mı? Chat'i okuyacağım diye kaçırdım. Hepsinde. Yes, indeed, you heard it right. Yine sol üstte yapım aşaması diye yazdı. Yine net olmamakla birlikte hepsi de olabilir, değişebilir. Bakalım. So first of all, I just want to let you know that our console players have always been in our focus. We always wanted to give this konsol oyuncuları izleyemiyor muydu? Onlarda yok muydu abi tekrar izleme? When we first released match replay on PC, it was in an alpha version, meaning it was in a rough state. But since then we improved a lot. We did a lot of optimizations. Gelecek herhalde konsola da. Şu anda ondan bahsediyor benim anladığım kadarıyla. The development was a bit tricky. Hadi konsol player'lar, size iyi bir haber, güzel bir haber. Biraz daha düzelttiler diyor muhtemelen yani. Bakalım kader. Birkaç küçük fixlemeden bahsediyorlar şu anda. İzleme ekranına yönelik. On console, we have some constraints when it comes to disk space compared with the PC platform. So this is why we will be able, with our first version, to guarantee you that you will have your latest 2 hours of your gameplay available. Also, we're gonna still keep the 12 replays maximum amount of replays, but your latest 2 hours will be there. So after these 2 hours, when we reach this limit, biraz limitli muhtemelen izleyeceksiniz. Çünkü hani konsollarda save'leme muhabbeti falan biraz daha hani konsolun taşıyacağı kapasiteden dolayı değişiklik gösterebilir, aklınızda bulunsun. 10 maçı kaydedemeyebilirsiniz. Player Protection ne geliyor? Chat değişik şeyler geliyor. Is a subject that is really important for us at Ubisoft, but also at Rainbow Six Siege. With Season 1 launch, it will be mandatory to have your phone number added to your account to play the ranked game. Evet. For that, it will help us to fight against smurfing and also alleviate some cheating cases. Hileyi ve smurf'ü engellemek için ekstra koruma dediğimiz muhabbet olacak diyor. Ya o da şey zaten hani telefon koruması zaten geldi. 7. yılda komple etkinleşecek diyor.
out there making Siege 8 a better tane game. telefon numarası bağlayan hileler, let's go. Reality Fix 2.0 mı? What? So the launch of R6 Fix 2.0 went really well for us. We saw a lot of engagement from our players. We saw a boost in tickets created, especially right at the launch. So we were super happy with how it went. So it's been super helpful for the dev team, specifically when users have been raising these issues, especially for those rare, harder to pin down issues. We're really appreciative to our community. We consider that the launch was a success. We saw 1400 daily. Ulan bir an heyecanlandım da report sistemini güncellemişler. Yani test server'da oynarken bildirmenizden bahsediyor. So as we mentioned last season, we do have some news to share about our new incentive program. So starting with the Year 7 Season 1 season test server, we'll be tracking the issues that players enter on R6 Fix. Depending on the severity of the bug that's reported, a player can get up to 12 alpha packs that guarantee diyor ki eğer ki bildirirseniz diyor size pek vereceğiz diyor. So that's for a high priority bug of the highest severity, but even for those smaller issues, as long as they make their way into our internal systems, biraz komik açıkçası, bilmiyorum. So we hope that this is going to help our players feel incentivized for the help that they're providing the dev team. We're super appreciative of players who are spending their time to help us identify those bedava issues, çalıştırmak gibi bir şey bu. Yani sanki test serverları için çalışacak bir ekip yokmuş da test server'a giren oyuncular bir şeyleri kurcalayıp da bulup da ödüllendirilecekmiş gibi bir algı oluşulabilir. Ama en azından bir şey hediye etmeleri güzel bence. Ben öyle yorumladım. Çünkü test server artık çok az oynanılıyor. Yani giriyorsun hiç maç bulamıyorsun çoğu zaman. Belki bu sayede biraz buglar da düzeltilebilir yani belli olmaz. Community'ye güveniyorlarmış. Hadi bakalım. You've got a great look at everything Demonvale will bring this season. And it's almost the end of the show. But as you know, we aren't quite done yet. During the reveal of High Caliber, we introduced you to the camera loose signal update. That disconnected defenders' cameras for a few seconds when placed outside. This change is scheduled to go live this season. Experience all the content dropping with Demonvale on February 21st. And one more thing. Here's an exclusive elite skin for Nomad. Enjoy. Nomad Elite geliyor. Bir küçük şeyler daha söyledi. Başında söyleyeyim. Bitsin söyleyeceğim. Nomad'i de izleyelim. Uncharted. Maybe. Bu Elite şovu muhtemelen. Yine Rembey hikayeleriyle. Nomad'in hikayesini de anlatmıştım hatırlıyorsanız. Parmağının neden koptuğundan bahsetmiştim bir vakit. Old tayfa bilir. İdare eder. Nomad sevenler düşünülebilir. 21'inde abi test server geliyor. 21'inden sonra da muhtemelen bir hafta sonra falan yeni sezon gelir. Abimiz de ondan bahsediyor. Pazartesi yani. Pazartesi direkt yeni sezonun test server'ı geliyor, tamam mı? Anlaştık mı chat? Yani Mart'ın başında falan da yeni sezonu görürüz muhtemelen. Bir bakalım. Maybe perhaps there is potential for top tier competitive play. Maybe next SI we'll be seeing our new map in it. Who knows? Of course, new operator. I want to see more interactions to see how the gadget kind of plays in game. We talked about it earlier at SI and Şimdi ben birkaç şeyden bahsedeceğim. Araya girerse güzel şeylerden bahsedeceğim. Broken şeylerden bahsedeceğim. Operatörün kalp kıran bir muhabbeti olabilir. Onun önüne geçtiler mi? O çok önemli benim için. We have something that can kind of fit. Yine abimiz onlardan bahsediyor. I cannot wait to see more of it. Of course, attacker repick. That's going to cut things down for pro play, but also mesela tekrar operatör seçme muhabbeti.
Onlar ertelenebilir gene bu arada. Direkt gelecek şeyler değil. Yeni harita direkt gelmeyecek. 6. pick muhabbeti direkt gelmeyecek. Deathmatch muhtemelen direkt gelecek. Şu scope muhabbeti biraz aklımda soru işareti bıraktı. Sadece acaba Deathmatch'te mi bütün scope'lara koyabileceğiz yoksa full mü? Orasını kaçırdım. Bir zaten sonra tekrar dinlediğimizde full anlarız. One or two things that I'm really looking forward to in our future here in the game. That is Year 7, Season 1, Demon Veil. So excited to see it, so excited to play it. Bütün scope'lar değil, holo takıyorsa holonun tüm çeşitleri. Bakalım. So let us know. Go on the R6Fix website and tell us if you find any bugs, because we want the best bug-free experience in Rainbow Six. Yani bedava alfa pack kazanmak istiyorsanız bu da bir yol yani. Anladım. Ya şu Rusların holo reflekslerini falan takma muhabbeti gelecek. Hala bir şeyler gösterebilirler, onları bekliyorum. Bitireceğim sonra, merak etmeyin. Bu yakışıklı kim? Muhtemelen bitti ya. Şöyle sesi kapatayım. Bir gözüm burada olsun. Videoyu bitirmeden şeyden bahsedelim. Vamai cosplay'i yapan abimiz. Bu dönsün arkada, bir şey olmaz. Benim broken dediğim olay şu. Biliyorsunuz Rainbow'da bazı eşyaların üzerine çıkmak için bir ara şey yapılıyordu. Bug ile ya da sledge ile duvar kırılıyordu. Duvarın üstüne adım adım çıkıp ne bileyim soda kutusunun üstüne falan çıkıyordu. Şimdi defansta böyle bir şey olduğunu düşünün. O bir duvar yaratıyor ya. Bir duvar yaratıp bir şeyin üstüne çıkmak çok OP olmaz mı defansta? Eğer ki böyle o biraz kavisli yaptığında hani mesela böyle bir olay gerçekleşebilir mi? Onun önüne geçtiler mi acaba? Ya da bir şeyin üstünden volt atarken o kırılmayacağı için. Mesela shield'la yapıyorduk bunu eskiden. Shield'ı koyuyorduk, bir şeyin üstüne volt atıyorduk. 2 metre yukarıdaki cismin üstüne çıkıyorduk. Hani bunun üstünden volt atma animasyonu olacak mı, olmayacak mı? Anladınız mı? Hani eğer bu olursa pazartesi günü deneriz. Eğer olmazsa bilmiyorum, en azından dengeli. Şöyle dengeli, 3 vuruşta kırılması biraz şey. Mesela drone deliğini atıyor. Drone deliğini atıp drone deliğini yumrukla kırabilirsin. Mesela. Anladın mı? Hani o anlamda biraz broken. Üzücü. Daha sonra mermi geçirmeme muhabbeti güzel olmuş. Ya hem dengelemişler hem dengelememişler. Şöyle site içerisinde kendinize cover alacak şekilde kullanabilirsiniz bence. Shield gibi. Ya da mesela son anda kapıya atabilirsiniz plant gerçekleşecekken. Aynı ya Castle'ın, Aruni'nin ve Shield muhabbetinin daha mobil hali. Ben öyle yorumladım. Test server'a gelecek. Test server'da deneyeceğiz. Daha sonra muhtemelen full bir hafta sonra 2 hafta sonra da şey yaparız. Artısı eksisi var. Şu anda da halihazırda zaten çoğu YouTube kanalları gameplay'ini atmıştır. Zaten hepiniz oradan izleyeceksiniz biliyorum. Ben de izlerim. Hep beraber iyice hemfikir ederiz. Pazartesi günü ben kendim deneyimlerim. O ara yayında oluruz. Yayında da zaten deneyimleriz. Yeni harita yeni yıl çıkar çıkmaz gelmeyecek. Sezonun ortasında gelecekmiş. Bir kale mantığı olacak. Birazcık villa, forest haritası, coastline haritasının böyle modern hali, modern kale hali olacak gibi yorumladım. Daha sonra bu 6. pick muhabbeti yine gösterdiler. Ama getirme ihtimalleri olmayabilir. Belki ta 7. yılın ortasına erteleyebilirler. Ya da bu gelecek 3 aylık yeni sezonun son 1 ayına erteleyebilirler. Hiç belli olmaz. Deathmatch modunun zaten geleceğini biliyorsunuz. Bunu defalarca gördük. %100 gelecek bir şey. Scope muhabbeti de muhtemelen mesela atıyorum Sledge'de eski holo yok. Garip bir holo vardı. Öyle olsun diye bütün holo ve Rus site'larını bütün silahlara takılabilir hale getirecekler diye tahmin ediyorum.
ya modda böyle olacak ya da full artık hep öyle olacak. Onu da zaten pazartesi görürüz. Yeni sezon çıkmadan önce bir patch note yayınlarım. Bunu böyle ilk gösterim olarak yayınlıyorum. Videoyu sonlandıralım. Başka var mı chat atladığımız bir şey? Şöyle bir düşüneyim. Atladığım önemli bir şey var mı? PlayStation'a geri izleme muhabbeti geliyor. Muhtemelen bazı sınırlandırmalar olacak. Goyer geliyor. Goyer de artık shield olmayacak. Bir tane benzin deposu koyacaksınız. Daha sonra o benzin deposunu patlattığınızda aynı kapital gibi büyük bir alan yakacaksınız. Bu da aslında yani biraz hem üzücü hem güzel. Ranked Heroes'lar için güzel bir haber. Ama turnuvalarda utility harcatmaya yönelik Goyo OP olduğu için biraz Goyo'yu düşürecek ama işte bilmiyorum. Renk de katabilir. Hiçbir fikrim yok. Yarın pazar günü roadmap açıklanacak. 7 yıl boyunca ne yapacaklarından bahsedecekler. Yeni işte hangi ülkeler gelecek ondan bahsedilecek. Bu sadece 7. yılın ilk sezonuydu. Yine bayağı fazla bir şey gösterdiler. Bilmiyorum, umut vaat edici şeylerden paylaştılar. En son ablamız da kamera muhabbetinden bahsetti Valkyrie'nin. Ona yönelik de bir değişiklik gelebilir. Tabi bunları yine pazartesi günü test server'da gördükten sonra komple ben hepsini derleyip daha kısa bir video haline getiririm. Çünkü bu bayağı bir uzun oldu. En son düşüncelerimi de söyleyeyim. %50-%50. Hem iyi hem kötü. Panel daha önemli. Yarınki panelde bakalım nasıl olacak. Videoyu sonlandırıyorum YouTube. Kendinize dikkat edin. Canlı yayındaydık. Burada sonlandırıyorum. Biz daha turnuva izlemeye devam edeceğiz. Kendinize dikkat edin. Dediğim gibi özet geçerim. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Bay bay.